jotono khulumbai kha hasteni joto lukurokno titi edisi haphang te ani sakbai thani angoi hamjangma koplang te kha kaham yafaru haste lukurokni bagai boiso bijo te baba goreni hamjangmung koplang kha kaham wansomung kaham jotono mawi phaithung sini kethalai mungni mari tei bekerak ngoi phaithung hai henai ang o boisoni sal bijuni salo hasteni joto lukurokno hamjangmung koplang yafar जों joto saimano sini tipra hastewo siri sitini simi baba goria eba kheba boisoni sal palajagoi phaibo boisoni salo जों sini matai kotor baba goria ni thaniwo sakbai thangni hamkhraini samungno charonani bagoi diai laibo khunlaibo teibo kami amsaini lokoni hamkhraini bagaibo जों khunlaibo thik oma haikene hasteni hamkhrai dofani hamkhrai ni bagaibo जों sini matai kotor baba goria ni thani khulumlai bahaikene changma community ni ungoi bijo festival ni bisingte hasteni joto lukurok bai kethalai tonglaibani hamjaglai tonglaibani hamjaglaimani mari rok जों toboi phailaima hani bagai ang hasteni joto lukurokno khulumai yafaru sini boiso bijo matai kotor baba goreni bisingte phainai salo chini dofani bagai जों samung tanglainani bagaibo जों diai lainai kaham korongkhe tonglainani bagai kethalai tonglainani bagai joto bai hamjaglai tonglainani bagai teibo जोंनो phankrak khe hamari rothung honai जों khulumlainai tini ang boisoni salo boisoni tero manjagnani tongmani ani personal samungni bagai ang manjagmalia hani bagai hasteni joto lukurokno nakarsano manjaglainai phaidi joto bai hamjagmung koplang manai phaithung asuni sthung malainai jotono hambai khulumbai kha।